Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na San Pedro Belize, o pe a di fu 33 gran kruderi fu CARICOM kondre edeman e hori, den edeman luku go, luku kon o fa fu seti single market and economy, wan woyo nanga wan ekonomia, soleki fa ben de na ede nanga ati. Prangron nanga kweki meti, sosrefi turismo ini a kerbisi kontren pe wi ala de, de wan seti. Industriële productie, teki froktu nanga gruntu poti na bleki efu batra. Sranan abi nen kaba ini CARICOM, dati meki den poti Sranan fu hari pusu opo a piswroko disi fu stinga opo productie nanga turismo ini wi kontren. 25 februari, Directoraat Technologische Innovatie fu Ekonomia Afersi Ministeria kisi wan pismoni fu kwart miljoen Amerkan dala na IDB, sutu anu na seibowtu hari a moni, fu meki zonnepaneel kon tron wan aladei sani ini Sranan. Sobun den go opo pasi teki neti meki dei fu borgu kon sabi fu san ini den nyun modo zonnepaneel mus kon na mi nanga yu dak. Moro srefi taki stroom no e gebroiki fermorsu fasi. Brain drain na te leri sma fu wan kondre e lusu gwe go suku wan moro betre pairoko nanga wan moro bun libi na abra watra. Brain drain broko wi baka, wi ede, wi futu nanga wi anu, ma a no broko wi, bika sensi wi de sma e lusu go a tra kondre go suku wan moro bun libi. No yaso, a ben de kba, bradi ede krasi anu ferpleko broeder nanga zuster di no man teki a bita libi moro, a frantwortu wroko di e meki wan cowboy efu carwash moni gi lespeki broeder nanga zuster. Granlanti e lasi sribi, kruderi nanga AZ, skin ati hotel, datra zuster di e luku nyunyun pikin beibi di doro swatyi swatyi, fu suku a pasi fu feni a fasi fu tapu den werede fuka disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.